amore allora stasera dove mi porti illuminami allora amore stasera andremo a mangiare al lume di candela e poi dopo ti porterò a vedere 50 sfumature di rosso mio dio il mio sogno amore christian gray l'attore mio preferito amore tu stasera dopo il film sarà il mio christian cochi lo voglio fare anche con te 50 sfumature di rosso amore tutto con te amore ma ti sei dimenticato oggi che giorno è ma no amore come potevo dimenticare la nostra festa grazie amore ti amo lo sai che ti amo mamma mia che bella bella amore grazie oh ma che bella ti faccia da me c'ho mezzo tanto per scegliere te e poi puoi capire che ci stai solo tu ma amore senti una cosa dove mi porti stasera ti porti a mangiare una panina e poi ti porti a avere 50 sfumature di rosso capisciammi mamma mia amore mi porti a cimano a cimano mamma mia allucinami allucinami amore allucinami fammi male amore chiammi morti amore lo conosco quel film amore è troppo bello lo voglio fare con te tu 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 allucinami amore allucinami amore ma oggi è san valentino ti sei dimenticato no amore non ho dimenticato niente ehhh te e una femmine come mi ha regal lui c'è una roba di leggetto come lo Sazin se ti preoccupa